Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare o. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. De ne ọ vbe na vbe iye ọkpa mu, ọkpa mu da dukun, ọ i ti kuẹ vbe kia. Ẹ o, ye. Ẹ o. Eki ne egbe vbe otọ, ekia mu da tọ, ẹwẹn na mu da dukun. Ẹ o, ye. Erha uwa da te kia. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare o. Ya ye na na gho da o. Gbido. Alo. Saladodo, saladodo. Ah? Saladodo, saladodo. Okhuo ibẹto ni sa. Iye, wa kpobọ yọ ni wan. Ide o. Ah, ọ na do avbe huan. A wẹ, saladodo, saladodo, salado. Okhuo ibẹto ni sa, salado. Ọ gha bẹto ni sa, salado. Eki wẹ vi wẹ va mu vbe ẹdẹ. Ehe! Eni wan. Owẹ ne ọ kpugbo. Enu wa miẹn emwi ya yọ motọ. Ọghuwẹ ne ọ ta ẹmwata. Wẹ ghi ta ẹse wo. Enu wa miẹn emwi ya yọ motọ. Wa ni wẹ ẹse, ni wẹ ẹse wo, enu miẹn emwi ya yọ motọ. De emwi ne ovbi erha vbe iye ọghe otọ, ọkpa mu uhunmwu da otọ, ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu. Ye nẹ ne ọ rhia re. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare o. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. De ne ọ vbe na vbe iye ọkpa mu, ọkpa mu da odukhunmwu, ọ i ti kuẹ vbe kia. Ẹ o, ye. Ẹ o, ma ho ne ima nẹ ye ima na ta. Kpakpe nẹ, wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Wẹ ne ọ kpakpe mudia. I wẹ de emwi ne ovbi erha vbe iye ọghe otọ, ọkpa ghi mu uhunmwu da otọ, ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu. Ivie kuẹ vbe kia, de kene iran mu uhunmwu da. Ẹ wa na wẹ ivie kuẹ vbe kia, ọkpa mu uhunmwu da otọ, ọkpa mu uhunmwu da odukhunmwu. Okhuo na wẹ irẹn khian ra re. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Emwi wẹ egbe gbido ni. A wẹ ivbi iye eva vbe otọ, ọkpa na mu uhunmwu da otọ, ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu. Ivbi iye eva ne ọkpa na mu uhunmwu da otọ, ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu. Vbe ikinnegbe vbe otọ. Vbe ikinnegbe vbe otọ. Ekia mu uhunmwu da otọ, ẹwẹn na mu uhunmwu da odukhunmwu. Ẹ o, ye, erha uwa da te kia. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare o. Ya ye na na gho da o. Ẹhẹn, tae. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Ivbi iye eva ne ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu, ọkpa mu uhunmwu da otọ. Adesẹ mu uhunmwu da odukhunmwu, obọ na mu uhunmwu da otọ. Ẹ o, ye. A ye la ye dian khian. Ikpia na gha yọ a. Ivbi iye eva vbe otọ, ọkpa mu uhunmwu da otọ, ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu. Okpia ni ye vbene ọ de gha gbe ya na. Wa do gha. Ọ ma okhuo ọkpa ni obọ mwa na sin, ma ho na bu ẹre ne ọ gha rẹn. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Wa bẹ emwi ne ẹghẹ khare. Iya nọ baba. Rẹn. Iya ne ọ lẹga Ẹdo, ọ mu uhunmwu da odukhunmwu. Okay. Emwi mẹ rẹn. De ne ọ ghi mu uhunmwu da otọ. Iwinna sẹ lẹga ẹre. Eni wan. Ivbi iye eva ne ọ ke otọ rre, ne ọkpa na mu uhunmwu da otọ, ọkpa na mu uhunmwu da odukhunmwu. Iti, ọ mu uhunmwu da otọ, te ọ gu unu, iya na mu uhunmwu da odukhunmwu. A i kpobọ yọ ne iwinna. Ido, a ye na. Gbido. Alo. Emwi eva ne a ru ẹsẹ. A sẹtin ra ẹn. Mẹ a ka tọ ọghe mwẹ nẹ. Ọ wẹ emwi eva ne a ru ẹsẹ. A ru ẹsẹ, a ru ẹsẹ uwu okpia vbe okhuo ne ọ na wẹ emwi ọdọ mwa mwẹ. Ẹ, okay. Wa ni okhuo. Iyo. Ọmwa ni obọ vbe dia. Ma bẹghe ne ẹghẹ khare. Aro sẹ gberra ọmwa ne ọ biẹ okhuo. Wa ọnrẹn vbe egbe. Ẹ te wa wo bi yeke. Ọ ye rọ. Ẹmwẹ ne ovbi igho sua khian ra rẹn. Adere. Ọwọrọ yi. Ọ gha kpare wa, ọ gha kpare wa. Ọwọrọ yi. Okay, iye odudu wi khian tai. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Bẹghe ne ẹdẹdẹ. Ẹdẹ ubiẹmwẹ kevbe ẹdẹ uwu. Ee, wa kpobọ yọ o. Water, water, ọ kha mwa ba, wa water na. Ah, ọtẹn ima na, ọ wẹ emwi eva ne a ru sẹ, ẹ do ta ẹban. A na vbe rhan wẹ ẹdẹ ubiẹmwẹ kẹkẹ ẹdẹ uwu. A wo gele sẹ ọe, ẹmwata ni khin. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare o. Ọ bẹghe ne ẹghẹ khare. Yo ne uwa gbe ido yọ na, ofẹn kẹkẹ. Ọ wo gbe ido. Wa gbe ido yọ, ofẹn kẹkẹ. Wa khian ya gbe ido yọ ẹn na. Ẹ, wa ra ẹn, ofẹn na ra ẹn. A gbe ido yọ. Ẹ, imẹ ra ẹn nẹ, a gbe ido yọ. Ofẹn kẹkẹ. Ẹhẹn, ahọn na, Jemisi ka vbe diọn ọmwa na. Ọ wo ofẹn kẹkẹ. Ah? Ọmwa na gbọ khin nẹ. Sister, ọmwa na. Ọkhẹn ọba, iran wẹ iran ma ofẹn kẹkẹ. Deni, ahẹn, ikhuo na wẹ iran na tọ iran. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Ofẹn kẹkẹ, ọ rẹn sikẹ sikẹ. Ọre nọ. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare o. Uke, uke yi kẹkẹ gha gua. Ọwẹ ọye. Ya mu bu wẹ a de, ọmwa miẹn nọ rẹn. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare o. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. A wẹ gbe ido. Gbe ido. Alo. Kpain keke miracle ni. Kpain keke. Miracle ni. Ofẹn kẹkẹ a ya rre. Wa kpobọ nọ gha ghẹ. Ẹ, kpain keke miracle ni. Uwu mwẹ do. Uwu mwẹ do. Uwu mwẹ do. Wa gbe secretary. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare o. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Gbe ido. Alo. Saladodo, saladodo. Ah? Saladodo, saladodo. Ẹ wo ya gie yọ na. Secretary nọ wa ta, la ya mu wẹ gbegbe. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Gbe ido. Alo. Saladodo, saladodo. Iran wẹ iran ma rẹn. A ma miẹn rọ. Okhuo ibẹto ni sa. Iye, wa kpobọ yọ ni wan. Ẹ, ide o. Ah, ọ na do avbe huan. Ọ wẹ, saladodo, saladodo, salado. Okhuo ibẹto ni sa, salado. Ọ gha bẹto ni sa, salado. Eki wẹ vi wẹ va mu vbe ẹdẹ. Ehe! Eni wan, ma wo, wa dẹghe emwi na ta na, ma ni bun mama wan. Saladodo, saladodo. Wa lahọ. Vbene u ya gbe ido ni, kevbe ne u do ya rhan, kevbe ne a ya sẹ wan na, kpẹrẹ gbegbe. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Gbe ido. Alo. Saladodo, saladodo. Okhuo ibẹto ni sa. Okhuo ibẹto ni sa. Sokpan ọ gha bẹto ni sa, ọ mwẹ emwi ne ọ lele, and ẹkẹ, mẹ vbene ọ ya sunu ẹre o. Saladodo, saladodo, salado. Lagbe yọ. Saladodo, saladodo, salado. Okhuo ibẹto ni sa, salado. Ọ gha bẹto ni sa, salado. Eki wẹ vi wẹ va mu ẹdẹ. Wa kpobọ nọ ni wan. Ẹ, eni wan. Ido bun mwa na ẹ. Ẹhẹn. Wa bẹghe nẹ ghẹ kha o. Ọ ke emwi nẹ dẹdẹ. Ido. Si paramporo. Gọmwa nọ ni obọ mwa. Ọ wẹ si paramporo. Ayebakasa Gbaleto. Ayebakasa Gbaleto. Ọ ma rẹn. Ẹhẹn, wa kpobọ yọ ni wan. Idẹn o, ima ke sẹ kere wa ni ikpia ye, wo na miẹn iran. Ido. Aro. Zuguzugu tuole. Zuguzugu tuole. Ọmwa ni obọ deri mu nẹ. Wa hia bẹghe nẹ ghẹ kha re o. Wa bẹghe emwi nẹ dẹdẹ. Zuguzugu tuole, eto fo vbe kene wẹ vbiẹ ẹre. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Wa bẹghe nẹ ghẹ kha re o. Wa bẹghe emwi nẹ dẹdẹ. A ẹdin ra ẹn ka ma mwẹ ra ka mẹ wẹ rere emwa. Ma miẹn ruẹ na fian nẹ dẹdẹ, ẹ na tie ẹbọ olu na o. Ẹ na tie ẹbọ olu, uwẹ na fian nẹ dẹ, ighele vberriọ gha, ọ fian. A zẹ sae, a na zẹ sae, ọ ye vbene ọ vbe rran, a vbe yalọ ẹe. A na yalọ ni, emwi ne ọ yalọ ẹe, a tie ẹre, emwi ne a yalọ. Ọ i vbe kpẹ fua rhiin, iwinna ọ do sọn ga ẹre, ighele vberriọ gha ma rhie ọpia. A i ẹtin gbẹn, uwẹ ni vbe a ẹtin rran ma vbe ne uwẹ ni khin. Ọwọnmwa rrọọ ne ọ sẹtin rran iran, a rẹn ghe NEPA vbe rhie ukpa ni wan rẹn. Uwa mẹ. A dee. Uwa mẹ. Ẹ ọre. Ọ wẹ ọre. Ọmwa rre odọ ne ọ rẹn. Ọmwa rrọọ ne ọ rẹn. A ka ta baba yin. Emwi eva, ẹ i ta, emwi ne a ya lọ, I na gha kia. Eto ne ọ sọn ga ni, ọnii ọre, iwinna ne ọ sọn ga. Wa kobọ yọ. Gbido. Sakuẹn. Ekueku. Emwi eva ta na. Sakuẹn, ikpaso ọkọ. Wewe kuru. A fi obọ ẹre ke otọ nọ. Wa kpobọ yọ. Gbido. Gbido. Sika sika gbofu. Ọmwa ta vbe tota ma ni obọ. Gbido. U ma rran ẹn. Wa kpobọ yọ. Gbido. Enẹkpa wa mu ima yo, mu ima rre. Alo. Ọga the officer, mi a miẹn biro. Wa bẹghe nẹ ghẹ kha o. Ọga the officer, mi a miẹn biro. Ekia rrie ohe, ọ na miẹn amẹ viẹ kuẹ. Wa kpobọ yọ ni wan. Ọtẹn ima na, ọ wẹ irẹn vbe mwẹ do. Kpakpe, kpakpe, kpakpe rre. Ido gha gbọn ya nọ. Wa bẹghe nẹ ghẹ kha. Ọ bẹghe emwi nẹ dẹdẹ. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Vbe ọmwa ne ọ dia kẹ evba? Ayan vbe ba gha tie otọ, ayan ne ọ diọn. Wa kpobọ yọ. Gbido. A vọ ghẹ ne a keghi tọ. Ẹo, wa la ọnii wan. Ọmwa gha rrie ido rre, wa i tie egbe ne uwa ko rran rẹn. Ukpagbe ne u rran rẹn. Ọmwa ni ma rẹn unu ẹmwẹ ne a na, wa na tie. Wa bẹghe nẹ ghẹ kha o. Wa bẹghe nẹ ghẹ kha. A vọ ghẹ ẹdẹ a ke rrie etọ, uyunmwu a ke rrie ikia yọ. Ido. Alo. Emwi ne ọ rhie odukhunmwu ne ẹ rrie otọ. Emwi ne ọ rhie odukhunmwu ne ẹ rrie otọ. Dọmwa ne ọ rẹn ladian gha dee. Ukpo. Wa ta ẹn, wa gha ẹn. Ukpo. Ukpo. Ọ ye odukhunmwu, ẹ rrie otọ. Wa kpobọ yọ. Gbido. Alo. Emwi ne a gha khu khian vbe akugbo dee, akhuẹ dee, dẹdẹdẹdẹ, ne ọ khuẹ khian ni okpia, ne a khu khian okpia. Ọ i wa lẹla, ọ ghi ye mwẹ. Akhuẹ dee, ọ wẹ ya ghẹ, iye mwẹ te a rhie vbe do ladian, ọ rhie ẹkhu, ọ rhie kpẹnẹ. Akhuẹ koko, a i ke tama ẹmwẹ biko. Ọmwa kọmwa ne ọ rẹn ọ bu mwẹ gha die emwa, wẹ mudia sa. Ne ọ rẹn ọ gha die emwa ne ọ do rẹn. Aghọghọ. Ọ wẹ ọre, okhuo ọkpa ko dọde. Ọ te. Dọgọlọ. Ọ be emwi ne ẹdẹdẹ. Ọ be emwi ne ẹdẹdẹ. Emwi ne ọ kugbo dia. Ọmwa ne a khu kugbo dee, ne ọ khuẹ dee okpia, ne a khu dee okpia. Ọ i lẹla ughẹ iye mwẹ tie ẹvbo mẹ ni ye uwa nọ. Iye mwẹ tie a mu gha wa ladian, a rhie ẹkhu gbe nẹ. Ne ọ rhie iba na, I gha rhie iba, iyoko wa ma gie yo, isiẹkẹ ma gie yo. A tama ẹmwẹ nọ khin. Okpia khu rhulẹ kugbo dee. Ọ do rhulẹ la owa ne ọ de vuọn ọvbokhan, erha imẹ ọre sẹ ni ma. Ọ wẹ ọ re. Wa bẹghe ne ẹghẹghẹ. Ọ bẹghe ne ẹdẹdẹ. Okpia ne ọ khuọnmwa dee, ne a gha viẹ kuẹ. Ivie kuẹ. Ekia na khu dee, a na gha ekia. Owa ne ọ lẹla, evba na gha we. Iyeke ma gie la rhunmwuda iyeke Onisa, ẹre nọ wa dọ. Ewu! Obọ nẹ ni wan rẹn. Ọmwa rre mwa, wa ghẹ fo ẹre. Alo. Emwi ne ọ ma ma ye erhan. Emwi ne ọ ma, wẹ ye unu ta. Emwi ne ọ ma ma ye erhan. Ọ wẹ emwi ne ọ ma ma ye erhan. Ọmwa ni ọ bu mwẹ ra dee. Emwi ne ọ ma ma ye erhan. Ọ wẹ ọmọ. Ọmwa vbe ye rua. Iran wẹ unu tobọ rran rẹn. Itu. Itu, wa kpobọ nẹ. Itu na lo. Etẹn. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Etẹn. Vido. Alo. Ikukpọ furo gbete nọ. Atọ ni na. Ma be ne ẹghẹ khare o. Ma be ne ẹghẹ khare. Ikukpọ furo gbete nọ, ẹ kia fo vbe. Ọ wẹ sẹ ni wa. Ne I do ne uwa nọ. Vido. Alo. Ebafo ni giogioma. Ahọn ẹre. Wa be ne ẹghẹ khare o. Ọ be emwi ne ẹdẹdẹ. Ẹmwẹ vbene ovbi iye wa Moses, ẹ gia rrie. Ọ kpobọ yọ ni wan. Vido. Alo. De ne ọ mu bi ọba o. Ọ wẹ de emwi ne ọ mu bi ọba o. Wa rhie emwi nẹ ne ọ ya rran. Wa be ne ẹghẹ khare o. Wa be emwi ne ẹdẹdẹ. Uko wu nọ o. Ọ i nọ, wa kpobọ yọ. Wa be ne ẹghẹ khare. Wa be emwi ne ẹdẹdẹ. Vido. Alo. Vbe otọ agbọn na, de emwi ne ẹ te wu vbe ua? Vbe otọ agbọn na, de emwi ne ẹ te wu vbe ua? Zẹdẹ owẹ ni sẹ. Vbe otọ agbọn na, de emwi ne ẹ te wu vbe ua, ua? Ọ wẹ de emwi ne ẹ khian sẹtin wu vbe ua? Ọ wẹ de emwi ne ẹ khian sẹtin wu vbe ua? Eni wan rẹn, ọ ghi mẹ. Emwi ne ọ nọ rẹn na ghe ọmọ na. I ya ye ighẹ uhunmwu ẹkpẹn wu ye ua. Ọmọ ẹ. Ẹhẹn, wa kpobọ mẹ. Vido. Alo. Lazarus ne ọ la ugberra. Ọ wẹ Lazarus ne ọ la ugberra. Ahọn ẹre. Lazarus ne ọ la ugberra. Wa be vbene ẹghẹ khare o ni wan. Ọ de emwi nẹ. Ẹyẹn nọ o. Ọ wẹ ọre. Iran wẹ ne u rran ẹn. Ẹ miẹn. Wa be vbene ẹghẹ khare. Wa be vbene ẹghẹ khare. Emwi ne u ta ban yi. Lazarus ne ọ la ugberra. Lazarus ne ọ la ugberra ọmwa. Ọ, ebọ ọghẹdẹ. Ọ wẹ ọre. Wa gbe unu na. Ọ wẹ ọre. Ahan. Eyi ma na, ọ wẹ iran khian guan. Ulẹre. Ọ be vbene ẹghẹ khare. Lazarus ne ọ la ugberra, ọ ihun. Ihun millipede. Ọ wẹ ọre. Yẹvba, yẹvba vbe jẹ. Wa be vbene ẹghẹ khare. Eni. Ọ wẹ ọre. Anọ. Iran wẹ ne u tobọ rran ẹn. Wa be vbene ẹghẹ khare. Lazarus ne ọ la ugberra, ọre do tie eru. Eru ọre Luxurious ne ọ lugbe ra. Eru. Wa kpobọ yọ. Nepa. Wa be vbe nẹ ẹghẹ kha o. Wa be vbe nẹ ẹdẹdẹ. Vbọ ye ọmọ ne udin, ọ ye ọmọ ne otọ. Ya sẹ egbe wa na ma ẹbọ fo, ọ ye ọmọ nẹ. Ya sẹ egbe, a miẹn emwi ne ọ ma ye ọmọ na. Emwi ne ọ khin. Ne emwi ne ọ bun, ọ ye ọmọ ne udin, ọ ye ọmọ ne wa, ọ rre egbe ke, ọ ye ọmọ ne, a miẹn emwi ne ọ ma ye ọmọ na, ọ ye ọmọ ne emwi ne ọ bun. Ọ wẹ de emwi ne ọ ye ọmọ ne udin, ọ ye ọmọ ne emwi ya. Ọ ye ọmọ ne Ọvbokhan ne emwi ya ka ta vbọ ni, wa be vbe nẹ ẹghẹ kha. Ọ ye ọmọ ne otọ. Osanudazi ọ ye ọmọ ne da rre emwi ya fẹfẹfẹ vbe agbọn. Ẹ ye vbe ọni. Ọ ye nọ dẹga. Okay, tie ọmwa na ni obọ. Abalolo. Ọ be vbe nẹ ẹghẹ kha re. Ọ be vbe nẹ ẹdẹdẹ. Ohu mẹ rẹn wẹ ọ ye ọmọ ne udin. Ọ wẹ ọre nọ a gha mwẹ ọba. Ọ wẹ ọre. Emwa. Ọ be vbe nẹ ẹdẹdẹ o. Igan kpakpa. Ọ wẹ ọre. Ọ kha mwẹ ọba, iran wẹ ne u tobọ rhan ẹn. Ọ be vbe nẹ ẹghẹ kha re. Ọ be vbe nẹ ẹdẹdẹ. Wa sẹ egbe odin, wa miẹn ọ ye vbe uhunmwu. Ebe vbe ne eba fo vbe. Sokpan, ẹ i ye vbene eba fo ye, wa vbe sẹ gutter, wa miẹn, wa sẹ erhan eso, wa miẹn. U na vbe kọlọ, a kọlọ ẹre o, ebe ni, ọ ma nẹ okpia okhuo ne ọ gualọ ọmọ, ọ ye ne ọ to ye. Wa te ebe ni. Iran vbe iran ye na tie ẹre. Oziza nọ a? Ao, iran vbe iran. Ọ re iran vbe iran ne ọ rre amẹ o, ne ọ rre ẹzẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹ nọ. Eni wẹ wa kpobọ yọ. Etẹn, wa be vbe nẹ ẹghẹ kha re. A mu ọghe Igbido na sẹ fo mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na.